Agnes, palju õnne! Me oleme samas kohas nagu eelmine aasta, samamoodi kuum päev ja samamoodi on sul kuldmedal kaelas. Räägi oma tunnetest, kuidas tänane võit tuli? Emotsioonid on muidugi laes ja rõõm on hästi-hästi suur. Võit oli kuni lõpuni välja muidugi ju kahtlane, selles mõttes, et konkurendid olid tugevad. Aga meil õnnestus siiski oma tiitlit säilitada või kaitsta või kuidas seda sõeldaksegi. Partner on sul ka sama? Jah. Kas te nüüd olete mitu aastat koos sõitnud? Me olemegi nüüd 2 aastat koos sõitnud. Nagu kevadel sai 2 aastat. Kuidas sujub sinu meelest teie koostöö? No Obun on mul hästi hea ja tiim on ka tohutult hea. Mul on väga hea treener Tiina Kuusmann ja väga toetav Obusamanik Kristel Kruustük. Eks me vaikselt areneme edasi ja kui eelmine aasta sõitsime natuke kergemaid klasse, siis see aasta sõitsime natuke raskemaid klasse. Me siis vaatame, kuidas nüüd edasi läheb. Oled sa endale pannud eesmärk ka paika, et kuhu sa Rockefelleriga tahad välja jõuda? Ei ole. Ma teen seda lihtsalt puhtalt rõõmuna. Ja see võistlemine lihtsalt on siis, mis annab mingisuguse inspiratsiooninurga ja natukene nagu mõtteainet, et mida kodus veel harjutada. Aga põhimõtteliselt ei ole mul väga suuri sportlike eesmärke pigem just, et see on minu jaoks hästi-hästi suur rõõm. Nagu iga harrastaja, et lihtsalt fun peab olema. Jah. Aga siis on väga fun saada ka vahest kuldmedaleid. Absoluutselt. Palju õnne sulle veel kord ja äkki kohtume jälle samal ajal samas kohas järgmine aasta. Loodame, aitäh!